Rural Mission Aputhak Arsik Jitpen Maikangni. West Karbi Anglong Labor Union Kapangtang Jiaphan Perangkiamai Kangni. Lahore Janalong Puthot Drugs Pen Banghini Behak Lembang Atuaphan Kenep. Karbi Anglong Life Adap Abirta Long Pen Nilisami Julie Bepi Nonarjuita Birtang Ton Pen. Denarong Irrigation IBLong Samirangso ITDP Block Department Ahin Ben Chepati Priponsi Rural Mission Aputhak Sai Kamplia Tumpen Mai Padupon. Rural Mission Jasemet Lake Choki Chokamamo Hamphang Lapen Okpranahin Kaching Thora Varsai Labangso Akimanga Puthak Jasemet Samilangso ITDP Block Asaikam Electricity Department Animals and Husbandry Veterinary Department Lapen Fishery Department Atum Chelangsi Denaronga Hitialong Rural Mission Pen Ingdeng Hini Kangtu Ahem Kikim Kirang Japhan Lap Hoke Batangka Pathikon Lapenan Parta Fishery Asaikam Pendanglo Penangan Rural Mission Keparlo Angkang Doan Kelang Cari Padupong. Garong Karbi Long Life Kelang Rapundon. Pini Denarong Irrigation IP along Samilangso Block Department Lapen Pini jointly Alang Litum Chingrum Si the Sept Sericulture Department Lapen Fishery Department Alang Litum jointly Pini meeting dolo Labangso meeting dolo Pen Alang Litum on the spot Konasi Rural Labangso PNRD 50 lakhs Labangso scheme Kedeng Ponjima Labangso Puthak Alang itu pini finalize atiman non ke bangji 6 tarikar ni 6 ani PNRD commissioner bangji si alang li bangbi apkan kan si pini labang so jointly pini meeting padopon Tongsikot Rural Mission ke Parluang Kangdoan Sai Kampli Atu Chelangsi Kithir Thip Kelang Charia Sai Lapen Rural Mission Aputhak RC Krongpen Kachingwai Padopon. আৰু আটাইকেইটা ক্লাষ্টাৰতে আমাৰ ভেটেনাৰী বিভাগৰ স্কিম যিটো বেছিকৈ অলপ ধৰিছে কাৰণ অথৰিটিও দেখিছে যে ইয়াত ভেটেনাৰী সুবিধা বেছি কৰিলে সেই হিচাপে আমি প্ৰজেক্টবিলাক দিছোঁ হৈ উঠিলে নিশ্চয় ৰাইজৰ বহুত উপকাৰ হ'ব সেইকাৰণে মই ৰাইজক আগবাঢ়ি আমাৰ লগত সহযোগিতা Denarong Pen Bikrom Teron Karbi Anglong Live Dongkamukam Langhana Rongalong Chiti Nipai Hiniarni West Karbi Anglong Labor Union Maipu Manaf Kramsa Hinpen Labor Mate Kachongdat Araratum Methang Kelong Nang Jajakong Kapangtang Pontek Japhan Perangkiamai Kangnipon Perangke Amayalong West Karbi Anglong Labor Union Maipu Manaf Kramsa Pen Kaningji Pona Tenke Karbi Anglong Autonomous Council Pen Kedeng Pona Sai Doanta Inglong Akheya Phansi Sayamo Pachongdat Ponangji Anparta Angtan Pen Kebang Kachongdat Atumaphan RD Pipedera Dakedo Thip Mate Mena Inglong Aswara Atumaphansi Sayamo Anta Piponangji Pusi Maipu Manaf Kramsa Pen Chuningri Padoponlo West Karbi Long Kang Akai Sitame Dakedo Tumge Kachongdat Athai Kaduri Nasi Ritum Pini Pen Nili Manaf Kramsa Karbi Long in charge Kansi news kelang arat an semi pacini ke itu kisung pen karja neli hela lapen non kelangi sitabe itu dap Karbi Long Autonomous Council tu hanta kacuning ripon lo lasi nelang ponai lapen itu akisung Atheke ke ongdung araratum amina ahemarit apiso aso chi obu pensi kaprek along rialong sai kachongda damnanga tumta dopik hangjanglo son thathaksi non hejong B.Ed college asa hem hikim jelong tami dak araratuma phan mate labor union atuma phan warsai pek pona sonte me parji puta manaf kramsa pen pherangkyangno pangdak pon lebar mate misri arab sitame itu kawidat ajoksi bang akai kaprek phan along kapre pan itu cehang damang koplo nasi laso ka cehang dam de jadi lapen itu Karbi Akai mate Karbi Long Arab atum kedo thip jia phan lapen
Adap Misri paman unji pansi itu Dongka mukam pen kabon militi sopi Karbi Anglong Live. Karbi Anglong Police Atum Pardun Ronpen Rakia Hormu Katar Lebasai Kedengahut Ongdum Rakia Hormu Lapen Beha Klembang Atum Pardun Ronpen Chingnang Bomlo Raki Hormu Kicho Lapen Ke Jora Beha Ke Klematuma Phan Angkura Philong Kahelang Labja Phanpura Karbi Anglong Police Atum Dode Sangse Kiri Kakuru Asai Kedengahut Chimid Me Pin Pen Ongdum Rakia Hormu Mate Heroin Brown Sugar Hehui Pen Pen Ke Jora Beha Klembang Atuma Phan Nep Ingnang Pon Bomlo Lason Thak Thaksi Kedam Tang Chiti Niphai Ket Homarni Bokajan SDPO John Das Japon Linsi Khatkhati OC M Brahma Borpothal OC Bhupen Kalita Atum Cherap Cheto Dunpen Kiri Kakuru Asai Kedengahut Banghini Abang Phuatumalong Heroin Pen Brown Sugar Gram Pharohinira Troxir Kepra Hini Sose Sabon Ahomar Lupen Long Pondo Bangso Arakia Hormu Kene Bahut Kaching Nanglong Chekatumke Banskandi Kacharasor Robin Singh Pen Manipur Senapati District Asor Kumau Kaidai Pusi Pangthekpon Police Atum Karjo Ahut Alang Itum Kachikobira Tenke Laso Drugs Dimapur Pensi Kevan Pusi Chikobir Pon Bokajan Pen Anantera Karbi Anglong Live Kevangji Surihinira Inkorai Sianinkan MLA Kilik Nankili Jidobdoga Porahut Ratchari Asong Atum Methang Asong Kachapahai Ponjia Phanpura Dode Sangse Sai Gacheklemasonsi All Party Hills Leader Conference Asong Atum Setame Dode Sangse Si Song Ajakong Chepherang Pon Bomlo Lasonsi Kedam Tang Chiti Niphai Ket Homarni Habar Kehat LAC APHLC Ahin Penche Patir Piponsi Lakha Kretrok Numati Constituency Committee Kesengamai Padupon Karbi Lamera Mai Phubarim Suren Kramsa Ahemalong Kapaman Pon Bangso APHLC Kapang Tang Pon Amayalong Suren Kramsa Pensi Chepahim Phupon Labangso Amayalong Numati Constituency Committee APHLC Klembang Kimi Ingwai Ponsi Mai Phu Chunbang Dihin Rimbang Pendanglong Ke Ong Dong Atuma Phan Kapre Arpu Pekpon Arpu ke pega mayalong APHLC Tiripia Maipen Kongchunbang Sarkiri Rongphar Pangrum Chunbang Kursing Timung Dihin Chunbang Khorsing Tiso Pendanglok Penangan Arpu Kidotum Chetongdu Numati Constituency Committee ili tundak APHLC Numati Constituency Committee Parjapono dak adai hanserom dak akehai Suren Kramsahem APHLC President Kaurikhatele si pini dak ongdung me tum macam tong lah lo ini tum APHLC aja kong pang tang poni phan lapan none prang ki bang jilang stame ini tum lan so sesi pang tang pon pol lapan karbing long lu stame APHLC si non ke munir tum anina chat hipen wang bom lo rasona thasi pini nomati constituency committee long samili tum pini committee seng pon long lo pen ke tum theglong lo gadi ya kapre ka party tum mason si APHLC phan ke berji phan de kalili kalang lang mason si news media long apang dak khap lapan ke join nun ke konane non tribal sumta hai meme seta me paklang poni ke APHLC kan bang pharo so se join to ya to pulasan do o asi bahai ke silang damlo pulona te APHLC tum nona cha kong kang tang bom pe na pot APHLC kang dang bom pe na po sinang kelang on isi la puson media long ponon kapdo me la pen kapre Facebook long ponon kapre la son si pang Denarong Pen Bikrom Teron Karbi Anglong Live Ratchari Asong Lapen Hamphang Asong Along Ke Klem Kedam Kachapaduk Pika Bangphu Jona Singh Terang Diabetes Akesopen Arong Kachewoy Joy Puthak Ong Dung Araratum Ningduk Chipipon Ratchari Asong ASDC CPIML Congress BJP Lapen Hamphang Asong KSA KCS Pendanglo Jutang Jubarahin Kachapaduk Pika Bangphu Jona Singh Terang Alangni Diabetes Akeso Kapang Jipenajok Kedam Tang Chiti Niphai Hini Arni Ajo porphai crazy malom kopai kelang nopen bangso pirthepen chi unang koklo Kalitang Jona Singh Terang alang li kedam tang ningkan trok aprang penlo diabetes akeso kapangji setami kedam tang ningkan isia aprang keso kilit pigajo NRL Vivekananda Hospital along lapen Jorhat Sanjeevani along sechelang damlo
bonta kimi une de rajok kopai kelang nopen alangli apiso asomar donrap lapen ongdong jirpo jirpia tumaphan pamo de kangsi bangso pirthepen chiuti kang buklo Jona singterang alangli patumia por ajirding open akisu cholong se patumia por kala bangso pirthe adon rapa purial ami thanga chor sumar dom benchi una koklo lasi alangli inut khe phan kaching hon thepi ba alangli 1992 ningkan pensi political career SDC 1986 ningkan am hang pathek dat alangli active pik la alangli inut bahini alang lipen kam klem rapet ba chesong rapet tunang thana teng blot alangli chiklojoni master kam da miklem lang banda movement kang tang pika joini hal bangso hut alang li tambe bangso radaphan hemprega hinlat kachi song ke japon ji phalang li chiklojoni sakuri klempen chiri bupsi ako alang li puthot movement bagri VDC a chairman member keman un hut alang li nilip constituency lapen nilip block lapen remove block long sme anganwadi worker mane ICDS along swaru atum phan usumar atum phan ke pathan ba ke palang cari ji phan pula bangso tum hasme 106 abang phi tum phan signatory mate la bangso appointment forwarding ki pidon banglo pusipu la selang li pen kam kamera peda tum ni la panalang li political history lan chini ni raja bos me alang li tum kam kamera peda tum hala bangso hut ka chipadu ra peda atum alang li nutiron sang hulang li phansani karjuji ning ha KCS la ka jutang hen pen alang li chipiduk pik alang li jutang along ko an ne ka chipiduk duar bagori long hala so jutang la an ka chini ne ke ong heta me alang li hin pen pachini ponsi arong dam si alang li jutang aputa inclusi jutang pang tang po anthulo hemwan det pen lapson si chiklo jon ni jon thom lapson opran ni phuna lang li office ta me ko la som thot akiso ko lang li nang si porthu pullo amasi doctor ren nanat kachelang aputa chelang bom akolo pu arnam adom kadi aron atang ben chelang bom lapson asu chelang una hon ba chelang li bangke akisu tanang bat phat thak delo amasela bangso kichu akisu bene tumta chikhanon thek thek Jona Singh terang alangli kedam tang kresir kebra troksir kebra hini aningkan ASDC asong hemprek aparman kache songalong cherap cheto dunlo lo ke charle anathu kapang tang ponjia phan KSA lapen jutang jubara hinta kapang tang ponjia phan KCS alongta cherap cheto dunsi alangli penang an keklem kedam chepaduk ponlo mate 1992 aningkan bensi ladak zone mang ke seng son sini lingdo labang soningkan kiseng rason hello dengjir so aklam hamren along si halasut festival padupon lo la si halat dak selang litum alang limai phulo lapen chunbang abang ke bapuram singna alang litum bahini si japon lo halat si halabang soning kan pen non piningan tame play pin alang li kisias long mate kar bijutang song long nang ceran mang citu dun bom mate alang li si bidi story tame pidun bom asi nili non amaning kahini si dolang li chunbang ar puge klem la si alang li pensi ningkan ba sontina mos tame bidi story la pen ajata kerap tame hang konbom tame pini apo lang li ciwaju mate pirthe awak penalang li cikanang dak labang sobang kenil tum KCS duar bagori zone mate karbi jutang song duar bagori hawara mai hin pen puraning Lasoaphi Congress alongta cherap cheto dunsi duar bagori VDC member kekle mahut nilipen rongmongwe blogger lo bangpharo isira trok nimaria tomaphan anganwadi worker pen helper palong pidunla alangli malom soapor BJP alongta cherap dunlang setami non alangli arong kache woijoyahut district congress committee along klembang arpu dengbomlang alangli arong kache woijoyalam karjulong pen iambarim roton ingti lapen ongdung lu charli osomaratum chetong dunsi ningduk chibipon lapen akarjong chomrong mi kedudun long pamijia phan arnam ardom pidun alangli phan aman piponsi pini porphai kepen hini an dolamara arlo hithi kankir padoponji dolamara penergy son rongphar karbiang long live Rongmongwe MPHC adoktoratum corona asarlang kenda mahut Rongmongwe police station achokamaratum corona akeso kelongdun logajok adungarai kedwararatum kedogethak kapherenang
Sochen Dhenta constituency angkang Rongmongwe police station along kedam tang chiti ni phai ke thomarni Adapor phai crazy pen Rongmongwe MPHC Dr. Atum Pati Biponsi Corona akeso do aviang thek kapati nija phanpura sarlang ke nasai dengpong Bangso sarlang ke enahut kado kave bang inkoira troxy atum sarlang kache endunang bongpen bang kresir ke batum ke corona keso longdun lok puang thek ke klang rojo Rongmongwe ahwar ke doara ratum ke do ke thak kaphereso doko gasonsi nang manderlo halapu corona keso ke longdun logabang puatuma phan non amar mesen pense ke lang ponongjia phan pura quarantine longsi biponlo Pinin nilitumla Rongmongwe staff pen nilitumla Rongmongwe police station long check dam lo la pen nilitum ke check long total la long iglop ine 27 pen nilitum positive ke long 17 lo ning du kalam lo je isi la koan ma do an la betlen tuma an ke peni positive long ponet la ke do an la police tuma bang dozen la to bang osi bang first osi ta we second osi ta negative bahini ta negative sita la ahema sor bang negative positive long pon lo Rongmongwe pen lop sing terang Karbiang long live Contractor Kilimen Singh Narpen VDC Chairman Barim Win Rong Hangatum Nilituma Phan Nangkikim Nangpatang Pipedet PMAYG Ahemso Puthot Nangpatang Pipaminangji Pusi Don Trok Ahem Phuatum Kachoning Ripadopon Karbi Anglong Kaprek Blogger Lo Pinierni Anta Ongdung PMAYG Ahemso Kapatangte Dopiklang Lason tak thaksi nilip constituency kaparlo choki hola hemari rongphar arong alongta contractor atum kapatang pipedera jok don trok ahemtun mate borsing rongpi jiten teron tali singnar roben lapen bangla atum ningduk chipipon alang litum pherangkia thengno ningduk alam thei kachapaklang atengke sarkar pen nangkipi kemisan ahem dolong popusi ningaronglo Bonta ningkan pleng dera phita nang patang pipedera bangke ningarong naglo pose ningduk alam the chepaklang renti nang le online lam ma Paisa ulai elo tahu kenanga bilu ko nang le tu me account nong paisa nong ke zero balance to bilu kontraktor ke mistri tum pawang na kun velo nei dai tu bilu ko ke mistri tum tawang we thekadar da thang toi ti ahem ta pulang Heng long lap lo kan, si nang thar di lo melo la si so hem patang nang po, ja budhi pen dame. Bang sarkar nang ram misen no, das dak bang tang de lang si ning oire la jale. Alang litum kaning jithu atengke ahem nangke patang pijia bangki helowing lo. Kikim ketang anta kasai oyajo RV kili doa thayave. Lapen tingta kelong nang jike plang ingkoy. Bonta nilitum kelong dunke plang trainer ke vet lasi. Kipita Pachingbar pon pe pusi ningduk chipi pon. Ningkan beli lo ko, bisa. ningkan pli da ante la ningkan pli de ke ante la non sodang nang ot manang ot Ada elektrik. le ji pham kan ji dun ji ni ka hang dama Ni mana lah patang te. Ni arong lo bujale. Yang patang itu malah. Kita warna dulu. Halapu bengalong pen tangkata nang NP Thailu lasi contractor Kilimen Singh Narpen VDC Chairman Barim Win Rong Hangatum Puthot nilitum hem nang patang pipa minangji lapen MAC Pobitro Rong Pisetami Dimaklong an nang lang sonte mesenji pusi don trogaratum kachuning ripadopon Choki hola pen Sanjip Kro Karbiang long live Tadi pini Adap Abirta ke lapon sikang toniklo domi thakmi arni kimi